I reira te hunga pāpāho mō tō putanga mai i te hīnaki, kua mahea ake tērā āhuatanga ināianei, kua waiho koe e rātou? Uh, ai, well, nā taku tama tonu i whakarite te huarahi mōku. Uh, i a au i te, i nā, i nā rā i mua i taku putana mai mai te whare he, kua i āhua māharahara te, nā kaipupuri i a au te whare herehere, ki tō rātou nā mōhio, ā, ka muia te whare herehere e nā karere o te motu. Ā, ka whakaaro rātou i te whakarite i te huarahi, ā, Kei puta mai au ā, ki te pouri tonu, e kere pea i te waeine nui pō. Ā, hoi anō, i te, i te waimarie i a Wairere ki te whakarite te huarahi ā tērā ka tau te, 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 tērā o aku marae i Ngāti Wairere i Hukanui, ā, kei reira tūtaki ai. Ā, nā te mea, ā, ka tika anō ki te hari ki reira, kei kite ai i te moti kāre au ko tū koe noa iho. Engari he piko taniwha ko hau anō tērā. Mai Maketū ki Tongariro ko hau anō tērā. Engari taku kāinga i pakeke ai au ka tika anō ki Ngāi Tūhoe. I reira tuku ai te kupu i te kōrero ki te motu. Kei rono ai rātou ki taku mōhio kai te hiahia katoa nā karere ki te mōhio pēhea tō noho. I reira rātou i waho i te whare herehere rātou e tatari ana kia puta mai koe, nē rā. Engari mea ana koe, i te waenganui pō koe i puta mai ai. Nō te, i mua i te whitinga mai o te rā. Nō reira, ko tō putanga mai i te whare herehere, tēnā, kōrero mai mō tō noho ki roto i te whare herehere i ēnei marama nei. Ā, me kī mei i ū mai tēnei o te pukuriri i roto i a au. Nā te aha? I taku ronohana i taku mauheretanahia, i whakatauhia ai e te Kōti Teitei te kōrero ko 26 marama koe i runa i ō mahina. Kei te pukuriri tonu koe? Kao, kao, kao. Engari i roto i te, i te, i tērā rā tonu, i taua rangi, i taua, te mutunga o te kupu reira, ā, Ka mea anō au, Ine, kare rawa, kore rawa au i mōhio, ā, ka mauhere i au mō te mau pū noa iho. Ehara kau koe taku tuatahi i tērā mō te mau pū. Ehara kau tēnei ahau a Tamaiti haere ka kite koe i a au nei te tiriti i Tāmaki Makaurau ā, e mahi nanakia ai. Kao, i noho tonu ai runga i ērā tikana kawa. Ā, ana, ka nekehia au, ka haria Mākorangi Kaiwhiria ki raro. Ā, reira tonu, ā, ka herea, ka here, hereherehia ō māua nā, māua tinana, ā, i runga i te waka, ka tae atu māua ki, ki Maungawhao. Ā, ana, i, i reira, kai te, ā, kai te korohū tonu taku puku i tērā wā, ā, ka, ka noho, ka noho māua, māua tahi, waimarie, e rua tahi māua i roto i reira. Engari, waimarie mā, ka tūtaki māua i tētahi wahine e mōhio ana ahau, ā, ā, koia te wāhi te whakamāmā i te huarahi. Ā, me kī rā koirā hoki te, me, me kī ko tōku kanohi he kanohi kitea. Ā. Nā reira i pēhea ngā kaitiaki mauhere ki a koe? I tino manaaki rātou ki, i a koe? Me, me kī pea, me te tuatahi e pai nā whakaaro o nā, o ku hoa, nā hoa mauherehere. Āe. Āe, i pōhiri. I whakahoahoa koe ki a rātou, rātou ki a koe? Āe, āe, pōhirihia rātou, kia moe ai koe rātou nā, ue, te nui noa rātou he patu tangata. He pā ana ko ngā momo nanakia katoa. I Maungapao i tūtaki ai au te nui nei he Pākehā, ētahi nō te whenua o Mahatma Gandhi mā wana, wana, wana mokopuna, me nā, me nā, me nā hunga o nā whenua kirikiri o te Middle East, e nui reira. Kāre noho te tini o nā Māori reira, engari me nā kōrero anō a nā āpiha, i runa i ā rātou nā whakarono i rono nā ō rātou nā mōhiotana i nā whaka, nā whakawhiu ki runa ki a māua ko Te Rangi Kaiwhiria. Ko ētahi kei te kī mai, he aha anō wērā kōrero. Ā, me ētahi anō kāre noho ā rātou nā kupu kōrero. Engari ki te nui nō rātou ki roto o Maungapao, ā, kai, kai te, ā, ka whakaputa rātou i ō rātou nā whakaaro, ka mea anō, nōku noho wēnei whakaaro. Engari, kei te mea atu ai, kei te, kei te heahea nā, nā whakawhiu a te ture ki runa i a koe. Kei te mōhio rānei koe, kei te whakaritea koe ki a Nelson Mandela? Kāre au te kite i te ritenga nā te mea he tangata tāroa a Nelson Mandela, he tangata poto a Tamiti. Ā, rerekē, rerekē, e rerekē noa atu tērā whakawhiu ki runa i a, ahakoa pea he, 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 he nui, he nui o tāu nei mauherehia pērā i a e pēnei ana i ahau ara i ērā rautau. Mai rā anō i a Te Kooti mā rā anō i mauherehia ai rātou ki tērā e whare kauri rā i ērā moutere a Parihaka tērā o tātou nā whanauna arā i mauherehia atu rātou mō te kore take noa. Pērā anō, pērā anō ō mātou nā koroua kuia i roto o Ruātoki i mauherehia anō rātou mō te taukumekume i te rākau rū whenua a te Karauna. Ā, ka, ka, ka mauherehia rātou nei i, i, i konei nā. Me te aha i mauheretia koe, he wā tōna i a koe i roto i te whare herehere, ka heke ngā roimata, ka pōuri te ngākau i runga i te mōhio, i runga i te tūmeke pea, ōu, e, kei roto kē au i te whare herehere. Āe, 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 i, i meke moho ai koe toko, toko tauna atu ki roto o te, i roto o Waikēria, ki Te Ao Mārama, ā, i reira, ā, kei reira te tini o nāi tātou. Ā, koirā te kāinga noho e kīhia nei ko ia te, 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 te wāhi noho mō nā kaupapa Māori. Ā, ā, i reira ka whakaaro, e toru e whā nā rā, ka noho puku hau, ka, ka whātaretare haere, ka tirotiro haere, ā, ko wai rā, ko wai rā kai konei. Ā, arā, i waimarie ka kite atu i te, tō tāu whanauna, ā, kai reira o Nāti Whakaue, ana, ka, ko, ana, kai reira ai, ana, ka noho tahi, whakapiri tahi māu. Ā, i reira te, te nuinga anō o, o, o rātou nā kai reira he rangatahi. Ā, ana, ka, kātahi anō au, ahakoa ko, ko rono au, ko, kai te mōhio au, he nui tātou, engari kātahi anō au ko kite au, Kei waenganui au i a rātou. Te huna patu tangata, patu tamariki, ngā momo mahi anuanu katoa kei roto i, kua pā atu ki runga i a rātou. Tērā ka whakaaro, he aha te huarahi mōku? Me pēhea taku haere, taku noho i waenganui i a mātou? Nō reira, ka rau i haere i runga i te whakahīhī. Nō reira, ka noho au ki waenganui i a rātou. ā, me tō rātou rono, rono mōhio ki a au, ki āku nā, ā rātou nā mōhiotanga mōku i kite ai rātou i runga i ngā karere, ā, ka kī anō rātou, ā, tino waimaria mātou, ka kuhu mai koe i waenganui i a mātou. Āe, āe. Engari, e Tame, kua, kua puta mai koe ināianei, nē rā? Kua puta mai koe ki te whai ao, ki te ao mārama. Kua kī koe, ka tautoko koe i te whakataunga Tiriti a, a Ngāi Tūhoe ināianei. He aha te tikanga o tēnā kōrero āu? E hoa, mai rā anō tērā āhuatanga i roto i a. Nō reira, ka aha koe hei tautoko i tērā whakatau? Ā, i te tautoko ai tērā take mai rā anō i te tīmatatanga, mai rā anō i te haeretanga o te ao mātauranga tonu ki te, te Taraipiunara. Ā, ā, tērā i, i, i mua atu i tērā karau te pono kia haere tērā take ki mua i te tai, te, koirā ka noho au te whakatutū pehu o ētahi o mātau inā tutū pehutanga mai rā anō i ērā rautau. Ā, nō muri mai, nō muri mai, ā, tērā i roto i ngā raurua nā Pōtiki, koirā te rōpū i noho ai mātou, ā, ka, kei te whai te kaupapa te kotahi o Tūhoe, i te kotahi a Tūhoe, ā, anei kua tau tika te, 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 te kaupapa nā i Tūhoe. Ki taku mōhio, ka tika anō kia tautoko au ki tērā. Ā, ahakoa. He aha atu kei mua i tō aroaro? He aha, he aha atu kei mua i tō aroaro atu i te tautoko i te whakataunga? No, ki, me, me kī pea ko te mahi nui ki te, ki tōku whānau, ki tōku hapū. Ā, me. Me te whakangungu mō Iron Māori. Ki, ki te, hai, ā, me, ērā anō ērā, nē, engari ko te, ko te wāhi, ki te wāhi nui i a au ki tōku hauora, ki tōku nā pai, ki tōku oranga. He mea nui tērā ki tōku nā taipakeke i tēnei wā, ā, kia āta kite au te tiro te huarahi tērā mōku. Kia ora rawa atu koe Tame, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe ki a mātou o Marae Investigates i tēnei ata. Kia ora rā. Ā, tēnā hoki koe.